enti over the weekends ni na na so kopiem e wo Ghana dia video ba ko na e security e wo media so na obia e ka na adwen amanfo na omo tag no e Sam George e fa e South Africa for me mamienu a omo be piem Ghana na obusuan kopiem e wo e Independence Square dia na che se kiss na hodro ene odo hodro na omo di e wo e Independence Square ba bia Ghana yenye fa ahodie no obusuan e ho e na nkofo e kire se Ghana freedom eye adwuma enti ometumi adi sanyam blasem e wo eye Independence Square e manfo e drag Sam George because Sam George and na all fighting against LGBTQ+ say omo emsani da be no abusuan na ende kwakoma nu Bob Seger obabedi inkomo e wo ho sanso na Kwame A+ ono nso obabedi inkomo e wo ho e wo United Showbiz so abusuan obia akire na adwene obia nso aka nsem afa ho abusuan ha eye GH Kwabi Media so me so obaso a ani de mu na wa subscribe to your channel no send the update bia nso etoma onso onsa ebeka bi na wa share ato other platforms so said there afufro nso ebenya bi ati enja busu ama me fa enwuram na yentie di eye kwakuma nu oni eye Kwame A+ honorable nkomo a omabedi afa eye South Africa for me ya omepiemu ewo Ghana no ne ombeye ewo Ghana na ankasa no ende Bob Seger oni eye Kwame A+ achechiremu na yentie die ekoso ewo ho ankasa sasa no ya yekan kasa cheba jumba kasa cheba game for na kasa bi pro o say game for na kasa na ebi mo ayo so mo ya donke if you hwe no kwa no hwe ne yakro timi didi wata on say the identity na kasa bi o kura wate say ye pese ye de mraba na game sem no kwa nya adwuma wokumi ha watimi abeka Ghana for say mo kan asem kan ba hyemro na ase yahwe mo ne mo a omo na ekire wo so ma kai omo na kai Ghana for pen for say mo kan mre bi sen kan mo ba hyemra e ma sa de we ma so but yahwe mo nche tefide be bia ye begina ma wiase nyina hu sa ha ye Ghana so hon ye coach na twa se bi o son ko betima kire se wo gina ba bi ha mo but be bia e be kire se o man ni mu na o gina no eno na wo gina but ye metimi atufu wo ho ne se bi gay men tumi nua bemafo ana me nua bafo so nkoye sa adwuma so wo hwa abrochira sebio school ni yankwa abroni ba ye hu abofo ne dinoma bebre gugu akwan mu a ebi a papa yi ba ye America de papa yi ba na wotwitwa mo na bi mu se ukọ yes ade na wunya problem a eno ye fa wa usika ye de eye but ukọ hwa abrochire na hwe hospitals na hwe aban no ebi a enhyehyɛ na wa ya ama geefo a Ghana ha ye ni bi do be dimpo won enum kura na edi do be dio edi ti se bi so koye nemu agro na otuku bia oden otuku bia ai tumi bie ebie se bi o nyame nyansem no wo ye kokobo maye okay ai se bi se o ye hu ya na no asa aka ye aka atun but obi di agro ho pipe etimi on say etimi nya etimi close ba yimu se de wudi kura de na benya sika de ayesa ade no etuti ho ti e besere eno de enya ade a ye bodwo so sa na ni nyina so ne buo ma ekoba ko wie kom ekoba be wie ekom obi okọ de aduane na dada obi anu afa no to o esida Ghana de sebi me de bia me kan se sebi o sebi kage nkenya hiafo adwuma asempa na me ka kiro lesbian gay nkanya hiafo agoro obu okura mpa tumi bi ode ne ho akohyem na o eso like moment ya have more sex and it's too powerful oh do make say ka so masama na aka ho ma de akaka obi mfa auto dentra ka bo hu ne ya ye so hu enti mame oba pa say enya de pa ese yetimi etu ehyen kofun kwan if you have my yetimi hu videos bebra utimi say boys ehia on person say so me bi ye party a wo hwe o mo wo nyina utimi say but said ne ye ka no emre bia ni ho mo obetima akochi obi on said in community emre bia ni ho mo wokromi a obetima akochi obi but the metima kan say men fa hu kohyem na wudu hu kohyem na wu firi mu a edin na no me ne me boy bi na mo ye ko hotel bi ola na guy bia won na mo mfiafia mutumi hwe ne yem ko timi say comedy no wa je me boy bi number o starting ni bon komo said they were acting na niji ho obeso ebi echi e onko kan che me boy na niji no o se bra akwa na yekoto no na
come there you come there onu si na niji mo na se go be say oh se bi obe hwe no obi a onu wo bibi papa bi na akere no na sisi ana ola de ama ye ma ba no ma no akowura sa atebia no mu bi unim de te sisi a ye won kofo bi o ma wo no sika na onu te akonnwom sei osimo amomfa mo ho na menhwe o ekoso sisi ano kase fantasy no ono nya bi ba to behwe ono to ho osimo amonguro mo ho no hwe che wa hwe no pono mu sa o pen real o wi bia o mema 5000 mama 5000 sisi a maya mienu nam kora na omo pet obi okwa wo frɛ no ko bet maga sɛ me de me madam fo na mo ai sisi be de wiase wo yadu sisi ano ma be bi wiase wo yadu sisi ano uste dia say ye born in Israel ya ase utu sa ase ye de ye hwe kura ene mariam yunu miensa na mo mutumi ka se ye de ko fa be ma ba ko ampa so peyi bi na ebu o ma o kire wo mo wo te dan nim no atra konwa nim simonye na menhwe no hwe kakra o wi house mo ko te du de bi amamu ofie kura na ya musamonye mo be ye so but the esre ye nua no mo bi mo se o mo hwe ye because we be du baby no mama nkasa asemo minim se mo ma hu bi dade a sa machine sa we na ma no use no sex toys ese mo ba mama kasem kweku kasa dabi me kasem kweku consistency is kweku kasa the airplane obey ebia no obey me ni se bi dade babu ade na wo ka ono nko na di ebi ka kweku kasa no nko natural okay kweku kasa enti de me ka me handsome marriage we say ya na bua ko ebe bua ola nee bra ye kan wo si enye ese ma ni bi ma sen eye den ni hu e obi den na mo ma me bi sadu we omo ono magude mu sasi mo me pass through ko ti me ja fa ko mo bi eso che e intimidating no e basa kasa e basa ani bi hu awu ma yi aduma wie na obanse wa anye woke nti wofafa no toya azizi ana mamu hu atire wankasi yedi nsu ehie gumu dada papa mo bi fofo nkasa na nkasa ye Paris for share honorable yey one kabi se una dem na neba se bi ono honorable to be church na ni ma Ghana emra no very simple and straightforward. So kind article 106 of constitution no more e how I emra wo Ghana. What kind sovereign or semra no ye she be kuma president. Kuma president 1067 or say kuma president e be decide say bia obe sign obe approve mra no or be decided so on approve and also be refer mra to Council of State. Enti Akufo at the time no omo place a normal way nyina na what's a me no cry we ase e ba kope na aban we eba within some few months in here aban we ya dia ma say cry adwan is aban no credit be 10 years aban we ya dia ma say you know wonam Ghana akwa wadwen yo say like yen kai po say aban they did just 6 months but no cry so eye ba kope e wo wi ase e na me asema me kan Akufo ado time which am ship and there me can the same thing Akufo ado wo ho no ye say LGBT yem penti ya yemra Akufo ado sign Donald Trump oye the campaign no say on LGBT oba ye ni speech oba first America man ye da hoi ye wo gender mienu oba ne be ma case closed nipa kan asema di asem no so na ko whatever obi be kanu it's neither here nor there like as a meti way na nka me be try UTV na me be kan asem na he say me ka majority fo ho ntumi suro na me bank na me da kiosk ma ka den power be mo kan he say me MP aka den power be yemi ami to me nkasa o ja say as a me na say me ami feel as we me ka but no cry one
e was say buy pressure na near the man people for say omunye a friend saying because yen kwa no ya lucky America for na okobo bi say am so wan ye gi aye ma ono omo president aba say ono ne ya gbe pe nti ya kan dan nti hono ya ka echire kakra entwe ye jade na to ade kro yi ani etata MPP for so na me menwen sa media me menwen sa be tena ha makonwani MPP for say you na MPP for say you nya MPP for ye beka nya yan kasa ya ba ben mu ane unu wade ya sere MPP for pass ade o mu aye make parliament omo de makoka committee na o say ye na ye hwe na ye ade no na me say hey go fa mo problem mo de me na mo de ma be je ho meet no parliament neda ho ba ko me na ma no so o ja say I was say ade na ye kan you know we Ghana voters no say won ube hu am so my edi omo ma fans won but omani ati Ghana ni bie ni ho a na ye ka say sebe obe wadwen also we jimi obe mistake obi e hwe enti aban we ewo good will nkofo bebre nipa dodo na ni age na ene obi wo ho a me en fan te say ase ye ya na obi adwen afiri so ole ka so se nkofo no ye emra bie ni ho ena mra bie ni Ghana ha kire se obi obema mienu hyedem a wetuma akwachi omo e bete se enkofo bi hyedem into police akwa me anka me do mbekọ court ka me bom no emema mienu hyedem fa ho emra be na Ghana ha kire se bema ni bema omuntumi nkọ hyedem obi na obi hyedem fa ho ena emra be na kire se obi ni emema mienu hyedem wetuma akobom okopeden o say we be am tip of say we tip of them I will say that we no be said na sam no e ti ade na akofo na ye no kra no wo chi om so mu gina kwan wo me emra bie nu ha obetumi de achi om je sem unya mra e kire se emra we ya twa wo mu se we nu we se wo ya ti se na wo koto so mienu ni dam paso a emra ntumi yom wa some na wo kan answer no ne say enipa mienu da mpa so emra ba na wo Ghana say enipa mienu da mpa so e bone chirem yi I don't know say good about me na me answer to say wo be kono na mema mienu da ho na we fa we echi like my phone thank you kwakuti na me sore me fa de chi a ofa be ma ne to kan plain on chirem I know na wo kan enu na be emra Ghana ha emra na yedi adwuma e be kan sem bi like me the example actually obetina nkofo say John Mahama person ko tetem na abaye debate na ye kan obi to make kind of frenching me hu nkofo mo try dey on Facebook try ten explaining identity any say sa asem no cry start kan ye betumi aka John Mahama betumi akọ 10 times gokume no betumi aye president Kufo betumi abe contest biom ni nyina depending on time na ye kọto aba no ade amra ne kan emra no den na ya tworo wom emra ne sesai into say every election time you say emrana first near trust say would president 2 times I want to make copy ye through her Akufo-Addo bet me stand biem because yes amra krona na ma Akufo-Addo be den be president enti no Ghana ha emra no esesen obema na obema ko hye mu a e wo say ya chi omu o say wokoto say bema ne bema omu have on natural canal on natural and as a bema Impamagura omo we omo thank you omo already who ye there na wo ko hu ye wo ko ye there wo oti sound wo ko oye de oti sound ni to say kumio enti no o say asama make besi so say asama make besi so say emra no yen share dan chechire mra no enti no NDC MPP time no ye chechire mra edo to ho say Ghana
emra efa ade we hu enu nie se president ni hwem no se emra we eye correct but bibi wo mu a meninje ho a odbekọ back to parliament I'm say 1068 no odbekọ back to parliament odbekọ back to parliament parliament besen ahwem emra ne ahihye ni nyina ato ho enti no ade enti na ye ba ye se yenim se ye mpesa ade no wo memu ha memeti asisi me se be wan be make se emfa me ho because me ni mra bia ya twa Ghana ha ena me ni police ni obetumi akwachi obi so mumma ye nhyehyɛ mra no yen ye parliamentarians ena yen meti ha na Akufo-Addo opese ogya ade no ma hama no odwane na Akufo-Addo mabo Akufo-Addo echia sesei no jama no odwane yesei mesume ye den mesume hye movie enti no mitumi betra ha ame me yeti se afi de ye gya ade no ho asem ka da bi yen tra wi asesa e wo se yen ye hyehyɛ mra no yen hyehyɛ mra no de a mo obi ba ha no be case Independence Square in the Oko Canada baby omo ayi American embassy high kura ya tro se yentwa photo ho yes untumi so ntwa yentwa mo Oko Independence ya tro no kissing ya tro no two men standing touching baby it you say no omo ayeden you don't have the law and so what are we crying over emrala ye first no na be bi webire wo ho a entwa yie enti no enu na me akasa kwa me no mo nya adwen ehi fade na ne ntwa omo se wodre obema na ohya atade te so oba na obi da atade obehye de fa ho ben no we asena ko nanim dudu omo use sex toys cry ebi wo ha can you imagine omo nipa no tro nipa no say omo use sex toys and so mbegu awale me ba me kamba ma me kan to ndo for be use sex toys cry yedi hey abutre Kwami emotion. Nipa no otwero ho ne kan ho no. Otwero sai ho. Say obi a oyusu sex toys or say sa nipa na nkasa na ode ho de be hye no na o say ye kye no. Yes. Ade. Onu sa nipa na nkasa na o say ye kye no. And if I ho ben. Like how is that your Ghana ha problem o henyina. O ko hwehwe say obi eyusu sex if I ho. Ebi dia so onabo. Ebi ntomo size. O ja say enti no samra na o mhyehyɛ no na nyoma bi o mra ni mu a emwa nti sesi ayi wa ya wo da so nya we kan yin ayi say ba kun a Gen Z for friend say blow so say gen the blow big Jesus BJ and we say no o de ko hye mra mu say no obi ne ne yere hye dem na o be de fa ho ben like samra no na ne bi go mu a ma ware agina wo ko ye ma ware na o mo to mra no ankasa no na o se ye hwe o mo say o samra no say wo twra you say you select empress who bet to mra bi say no enye obi a wako school nko na ye de ne twro samra of course obi na to panka ya me sira na wo tiro wa wale nko ye no betro you want sexual experience yeah ma we ya twa ko e mamu asem oba ne be mantem asem ade ma ni do counselor to me advice counselor the counselor trot ye bi e ne trance kuma ma so e wo ko akurase a won omo mte compound house no bo se obi asori anopa na opra otojon Eradi edi masemi mamie ewi ase kan benio ahimache na nkoyi ankoyi na machi atopa ba kuna opra amansan behwemi we eradi sano ono o se fi we nije wo ene ma koso o ja se enti no we ya de bi asa wo be hyehyɛ mra bi afa ho a ba na mo bo my sister me from e man bi wo handcuff na wo mo bag kwaku asa mo nyanya wotre ayi handcuff obi bag onye police ni onye immigration handcuff ye de wo na me ti we the problem we are seeing na ba akopɛ mano no kra ba akopɛ no atopa
me say 15 years ago. Be say 12. And the confession. What yeah. You can get me. Yeah, you made in the car. I was some money cash in quiet. Get from us all handcuff. I'm saying, hey, you'll be able to come in here and I would have handcuff you with some houses can here. I'll be handcuff their me. Sir, Asomia ye can ever embryo mo hye no. O say embryo very simple. Ghana ha be ma ne be ma enware. Oba enware. Okay. Na okosha akade we ya, na okoto sex toy we ya, na okokesi obi style odi kesi obi famra ben ho. Sem ye pese ye mra se ma be ma ne be ma nware. Ana se yenji be ma ne be ma aware entu a. Fine. Because sex. Bema to me worry. I get the same. And practically our area different. Now we can you no correct. What I Say yan can you bet me so can say indecent exposure na ye kan no. Yes say ebi obi ni obi eye bibi waka mu. Police vote me chino. Yeah. Enti no bia bema ne bema gina bonten omo kese omo ho. Wo de me nkasa sa na ye mra no ba me pa che say emra no ye na ye simple. Mo bi anti ase. Na say ye ya ba bem ye ya ba bem no. Ye send ye pese mra ne ye no. Ye ne yefan koma president say president emra no ya hye no foforo. We num de no mo hye ye no na photo ya hye no foforo say na tie. Ye ne sa na fa obi abeda. Am fa PDA nkan. PDA dey. Like obi ne yere na ma won so ne sa no say the boys near no a PDA no be man no ba adi ye kan ya ka be man be man but ye ko oba ni oba batula so wo hye sa amra no so a me madam fo eni kwakumenu anhwa na me ne kwakumenu na mam kuta ne nsa na police ache me say adent na mkuta kwakumenu nsa o nti no wo hye mra na say o fi na no wo bedwam no te say the boys here na make o ana oba nso fi oba no e wo bedwam ana nipa mu no ye no ne ai PDA na nti no very simple emra bi say no yemfa nko yen very simple yen very straightforward now omo ye ba no na akufu ado ansan ne no sa time ni push ni so on sign Richard Sky the court ni ade but no kran say wukọ ene wukọ na okofa sa amra no na sa wosan hwe amra no mu a na eno bi ho a wo say ye ho aduma wo say yesesa sa ne ma ye ntumi mfa nkọ hye amra mu so say yi fi o say yi no ma but ni nyina enko amra no the issue is that ahoke kana na ye di push akufo ado say onyamra abafom no kra ba akopẹ I was say you so I agree. Yes, you this ahoke kana pushi ya ye ho say. Ade no ye pese ye ni bia ye. Okay. Ye ntumi ntwan na ye wo position bia na ehu. Ene MPP fo na ye push om so omon ye na omon anye no. Omu ni made nti omon anye because no omu nim say the pressure beba omo aban no so. Trap. Enti no mu say a trap na omo dey set you omo. Ene omo ko position no. So almost almost said push because almost said Donald Trump there. One year crown or some most can be account. Why are there answer the whole club? What I say, but the fact of the matter is that as a country, what do we want? What is our position? Me palm and I'm here. Some member me and I don't buy what them and family home. The we are sending the next on the because like me, I feel I'm maybe doing some member me no could read them and because I do more. Like what would that one add to my life? What I say, I just don't care. However, as a country, your policy on Sadia no eye den you put it very straightforward and simple. Kwame A+ oni eye Kwaku Manu Bob Sega and omo so omo chi omo adwen efa eye gay fo na omo piem e wo Ghana no what you say mame hu wadwen kire e wo comment section ho owie nso anediemu na wa subscribe to your channel no send update bia nso etomu a onso onsa e be kabi na wa share ato other platforms so ere amaye kete wo si enye dodo onu a makra bye bye.